¿Sabías que birds of a feather no significa aves del mismo plumaje? Más o menos. Literalmente sí significa eso, pero en traducción humana significa tal para cual. Birds of a feather son personas que tienen personalidades similares, comparten los mismos hobbies, les gustan las mismas cosas. También se puede traducir como media naranja, dependiendo del contexto. Ejemplo, you and your sister are birds of a feather. Tú y tu hermana son tal para cual. ¿Lo sabías? Déjame en los comentarios. Bye.